Karbi Anglong arlo BJP kachari asong kai ke may meeting along stami Karbi Anglong ching thurpak lo posi may meeting along ning jipon. Bonda Karbi Anglong arlo BJP ningkan kep Karbi Anglong Autonomous Council along chari pon deta pita Karbi Anglong arlo atto kono non ponta kaching thur thek ponong lela. Lason si Lakha crazy Langpher Constituency keparlo ruire langso Chopilangso lapen hijong langso hawar rong trok so se hawar aradatum kachelenga tovar non ponta tovar kemisen cheling dunong lela. Bon setame election apor hotte BJP asong atum setame vote kerek do desang se si radaphan ason kaching thora lampet song thui cho bai ben si Langpher angkang along pen BJP asong atum kachupai pon puta hawar aradatum pen ningje pon lapen kedam tangapor hot setame Langpher local MSC Madhuram lekthe setame ruire langso lapen Chopilangso an kachelenga tovar kemisen atowar nangklem pipon popasi ningje pon bonta non poar ni amta lamcha ka tengpen sayamo cheklem pon thekthi dada jo hawar aradatum thurpak si tovar kemisen kacheleng dunong japhan sai keklem pon